Brosis, kembali lagi bersama saya Renggi Baya Channel yang akan memberikan ilmu tentang kesehatan lagi buat brosisku di sana. Apalagi dalam keadaan saat ini kondisinya kurang bagus, cuacanya kurang bagus. Dari balita, anak-anak sampai orang dewasa pasti flu dan batuk. Batuk, heci, flu. Saya akan memberikan solusinya yang terbaik buat brosisku. Oke, jadi di sini saya sudah mempersiapkan di sini jahe brosis ya, 1 biji jahe dan kayu manis ya buat brosisku. Jadi saya sudah tumbuk ya brosis ya, jahenya sudah saya tumbuk dan kayu manisnya juga sudah saya tumbuk brosis ya. Dan siapkan air panas brosis ya, ini udah masih panas brosis ya. Air panas yang benar-benar panas brosis ya, benar-benar mendidih. Jadi siapkan 1 gelas brosis. Dan langkah pertama brosis, jahenya dituangkan di gelas ya. Jadi siapkan gelasnya 2 biji brosis ya. Jadi jahenya ini dituangkan ke gelas brosis. Gelas yang 1 ya. Dan kayu manisnya juga brosis, jangan lupa dituangkan lagi brosis ya di gelas. Jadi inilah brosis ya. Dan jangan lupa dituangkan 1 gelas air panas tadi brosis ya, ini sudah mendidih. Oke brosis, ini hasilnya brosis ya. Dan jangan lupa kasih gula 2 sendok brosis. Sendok makan, ini brosis ya, 2 sendok makan. 2 sendok makan. Brosis ya. Setelah itu diaduk. Masih panas brosis ya. Diaduk sampai gulanya hancur brosis ya. Ya, ini brosis. Jadi ini bisa diminum hangat-hangat atau masih panas brosis, itu lebih bagus. Manfaat dari jahe ini dapat meningkatkan imun kita brosis dan bisa dapat menyembuhkan batuk dan flu brosis. Jadi setelah kita minum ini, batuk dan flu akan sembuh ya buat brosis. Jadi tidak perlu brosis ya susah-susah untuk mencari obat. Saya di sini memberikan obat-obat yang terbaik, obat-obat herbal yang terbaik buat brosisku di sana. Jadi ini tanpa dipijat, tanpa dikerokin, angin, batuk, flu bisa sembuh. Batuk, haci, flu. Inilah solusinya brosis. Inilah obatnya. Sangat bermanfaat buat brosisku di sana. Jadi tidak perlu disaring lagi jahenya brosis ya. Karena biar airnya ini bisa menyerap ya buat brosis. Airnya bisa menyerap dan bisa kita rasakan bagaimana rasanya nantinya brosis ya. Pasti dahaga kita akan lebih enak lagi brosis. Oke, saya coba gimana rasanya brosis. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap brosis. Rasa jahenya sudah pas dan kayu manisnya sudah pas. Dan ada rasa manisnya tadi ditambah gula 2 sendok brosis ya. Jadi airnya harus benar-benar matang, harus benar-benar mendidih. Karena tadi sudah saya siapkan dulu brosis sebelumnya, saya udah masak dulu airnya, baru saya taruh jahe dan kayu manis ya buat brosis. Saya coba sekali lagi. Mantap brosis. Jadi buat brosisku, semoga videonya bermanfaat. Terima kasih atas dukungannya selama ini, yang setelah mendukung channel saya buat brosisku di sana. Yang penting jangan lupa subscribe-nya, nyalakan lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan video-video saya selanjutnya. Like, komen, dan share ke teman-temannya agar saya juga bisa lebih semangat lagi membuat konten seputar dunia kesehatan. Untuk apa hidup kalau tidak sehat? Sehat itu penting. Salam sehat buat brosisku. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.